Oke, masuk bro, mantap. Yang ditunggu-tunggu berapa bulan nih? 3 bulanan kayaknya. Oke, kita cek ke ini dia. Ini Durandal. Aku nggak tahu lah. Ini Mobius. Ini apa aku nggak tahu. Nah ini dia nih. Ini siapa ya? Gua lupa tuh. Semacam bro. Ini Luna. Jos pokoknya bro. Ini Himeko nih. Kita bangkitkan kembali dari kematian. Ini yang Earthshaker nih. Datang nggak sih? Mantap jiwa, mempesona. Wih, jos. Masuk bosku. Thank you. Sebat dulu ya kan.